Malaysia akan menghantar nota diplomatik kepada Filipina bagi menolak sebarang tuntutan negara itu terhadap Sabah. Sebelum ini, pemimpin negara berkenaan berhasrat menghidupkan semula tuntutan ke atas Sabah seperti mana dibangkitkan Senator Filipina Robin Padilla. Tuntutan mereka itu tidak berasas. Jadi kita tak. Itu sebabnya saya kata kita tidak menghantar nota bantahan. Kita menghantar nota menolak bahawa tuntutan mereka itu tidak berasas. Ada suara-suara mau tuntut Sabah. Berada kenyataan Senator Filipina. Kau ingat mau ambil Sabah ni macam kau beli ikan di pasar kah? Oh, sekarang kau tengah susah, kau tiada minyak, baru kau mau cari kami lah. Kenapa lagi-lagi dituntut lagi? Tuntut angin kentut ini, ha? Yo, what's up, Re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, Re. Jumpa lagi ada saya di sini, Wak Lonjong. Salam Lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, Re, ya. Amin ya robbal alamin. Masih dalam nuansa lebaran, nuansa raya. Lagi-lagi saya ucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf zahir dan batin apabila mungkin kalau ada tersilap kata-kata saya, geng, ya. Baik itu yang tidak sengaja ataupun yang disengaja, maybe, geng. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya, guys. Oke, sesuai dengan tajuk di video kita kali ini, karena memang ada beberapa kawan daripada Malaysia, dari di Instagram, dari WhatsApp, dari ruang komentar, ya, yang teringat saya untuk mengulas satu perkara ini. Tolong ya, tolong fokus, guys, tolong fokus. Ya, lagi-lagi Filipina mau tuntut Sabah lagi, dan ya dikarenakan impact dari masalah Selat Hormuz yang ada di Iran, ya. Jadi seperti yang kalian tahu, Filipina sekarang tengah dalam kondisi yang cukup teruk dan krisis, guys, ya. Jadi semua pegawai, semua para pekerja yang ada di Filipina, ya, tidak boleh naik motosikal, tak boleh naik kereta. Mereka harus jalan kaki dari rumah menuju ke kantor mereka, geng. Tapi itulah, geng, ya, yang dipermasalahkan, mereka sepertinya mencari-cari option apa lagi ini yang sekiranya boleh buat mereka bertahan sampai nanti masalah Selat Hormuz selesai. Nah, akhirnya mereka lagi-lagi menuntut Sabah. Ingat senang ke? Aduh, kan dah settle, guys, ya. Masalahnya kan kalau hasilnya udah settle, ya, udah selesai, ya. Bahkan oleh Mahkamah Internasional kalau tak silap sudah dimenangkan oleh pihak daripada Malaysia. Kenapa lagi-lagi dituntut lagi? Tuntut angin kentut ini, ha? Oke lah, guys, ya. Kita akan coba melihat bersama-sama sebenarnya seperti apa permasalahannya dan why, kenapa, dan seperti apa solusi daripada pihak Malaysia menanggapi tentang adanya permasalahan ini, guys, ya. Oke, seperti biasa, geng, sebelum kita mulai video ini hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu. Dan seperti biasanya saya letakkan link Shopee yang ada di bawah video ini. Siapa tahu mungkin kalian berminat untuk shopping, ya. Ada topi, ada kacamata, ada smartwatch, jam tangan. Boleh kalian check out sekarang juga, guys, ya. Oke, tolong sedia fokus, guys, ya. Aduh, nasib baik ini tak puasa, guys. Kita nonton, geng, seperti apa videonya. Filipina perlu tuntut semula negeri Sabah yang kaya minyak, kata Robin Padilla, Senator Philippines. Dia menggesa Presiden Ferdinand Marcos Jr. menghidupkan semula tuntutan negara itu ke atas Sabah, wilayah kaya sumber minyak yang terletak di Pulau Borneo. Katanya, sekarang adalah masa untuk kita menghidupkan semula tuntutan sah ke atas Sabah. Kita mesti bertindak dan menghantar utusan ke Borneo Utara. Apa pendapat anda tentang perkara ini? Apa pendapat kalian, guys? Nih tolong kena fokus, guys, ya. Tuntut angin kentut, ya. Ya elah, guys. Ya, tuntutlah. Tapi itu pun kalau dapat, ya. Sepertinya ya rasa-rasanya belum tentu dapat, guys. Aduh, meskipun AI tapi buat tak fokus nih, guys.
Nah, ini baru, ini bukan AI nih guys ya. Nah, Filipina ya, lagi-lagi Filipina ya. Kita coba lihat bagaimana respon daripada rakyat Malaysia ya. Kita coba tonton. Filipina mau ambil Sabah? Main aja. Kau ingat mau ambil Sabah ni macam kau beli ikan di pasar kah? Oh, sekarang kau tengah susah, kau tidak minyak, baru kau mau cari Kamila Las gaya kau, Mai. Filipina ni kan dia mengingatkan aku dengan kawan aku. Gaya badukang. Susah, badukang. baru kau mau cari ya. Pandai. Badukang. Apa itu, geng? Badukang ya. Aduh, ya, seperti yang dikatakan oleh Aka ini ya. Aduh, di tengah susah, tiada minyak, baru cari-cari Sabah nih guys. Ya Allah. Mantap kak. So, geng, kalau menurut kalian macam mana, geng? Boleh komen di ruang komentar ya. Medoy, badukang itu apa? Badukang ya. Boleh komen guys. Oke, next video. Nah, ini ada lagi nih guys ya. Lagi-lagi aduh, berita yang sama ya. Oke, dan diupload 27 Maret 2026 ya. Jadi nampaknya ini sekarang Filipina, kalau tak silap memang mereka impor minyak itu sampai 90%, 90%, bahkan sampai ke 100% guys ya. Mereka impor minyak. Alamak. Oke. Kita coba lihat guys. Ini guys, aku masih lagi terfikir yang senator Filipina nih, dia cakap dia suruh tuntut Sabah balik, dia suruh negara Filipina tuntut Sabah balik sebab kaya dengan hasil minyak. Kalaulah orang dapat Sabah nih kan, kalau tapi Malaysia nih mana mau lepas Sabah kan. Kalaulah orang dapat, apa jadi sama negeri Sabah kita nih guys? Ngeri yo. Sebab di sana tuh kan kalau ada silap aku kan, kalau macam membunuh tuh macam perkara biasa di sana tuh kan, nauzubillah min zalik. Dorang ada pistol sendiri. Lepas tu macam gitulah ngeri lah balis nauzubillah min zalik. Biar betul guys. Macam di Mamarika guys ya. Semua orang boleh bawa. Ya, itulah geng. Kalian pasti paham saja lah guys ya. Nah, ini maybe menurut pandangan saya lah guys ya. Kalau silap ya mungkin boleh koreksi di ruang komentar guys. Maybe senator ini mencoba untuk mengalihkan perhatian kesusahan kenaikan bahan tenaga di negaranya. Maybe seperti itu. Nak raih kepentingan politik lah tuh. Ya, itu ya, maybe ya. Bener juga ya. Isu kedaulatan Sabah kembali hangat. Senator Filipina, Robin Padilla, menggesa Presiden Marcos Jr. untuk menghidupkan semula tuntutan ke atas Sabah dengan alasan ekonomi, khususnya sumber minyak dan gas. Malaysia tidak berdiam diri. Pada 28 Mei 2026, Menteri Luar Datuk Seri Muhammad Hassan menegaskan pendirian kerajaan, menghantar nota diplomatik rasmi untuk menolak terus tuntutan tersebut tanpa kompromi. Dan Sabah adalah sebahagian daripada Malaysia secara sah mengikut undang-undang antarabangsa dan diiktiraf oleh PBB. Dan sudah diiktiraf oleh PBB guys ya. Itu apalagi yang mau dituntut. Aduh. Tuntutan tersebut disifatkan sebagai taktik alihan daripada isu domestik Filipina. Kesimpulannya, tuntutan ini tidak mempunyai asas undang-undang yang kukuh, terutamanya selepas kemenangan Malaysia dalam kes tuntutan sulu di Mahkamah Antarabangsa sebelum ini. Sabah tetap berdaulat selamanya. Itulah guys ya, berita yang saya dapatkan dari TikTok ya. Robin Padilla. Nah, ini wake up from your dream, bro. Pandai betul dia ya mengalihkan isu ya kan. Ya pada akhirnya las-las tetap kalah guys ya. Tak boleh. Ya Allah. Dan lagi ramai sekali yang berkomentar, saya tak nak pak-pak. Pak-pak itu adalah salah satu makanan tradisional atau makanan ciri khas atau makanan viral lah ya dekat Filipina sana guys. Pak. Oke. Next video. Nah, ini nih ada lagi nih ya. Dari channel akun TikTok Ahmad Faizal ya. Krisis minyak sudah mulai menggigit Filipina ke tahap yang cukup teruk guys ya. Dah mulai hasut, suruh rembat Sabah sebab menakkan minyak kan. Nah, ini bagaimana nih guys ya? Komentar dari Abang Ahmad Faizal. Nah, nak rembat minyak Sabah. Aduh. Oke,
kita coba tonton geng seperti apa ulasan beliau ya. Sekarang timbul ancaman daripada seorang senator di Filipina yakni Robin Padilla yang tengah pressure Presiden Ferdinand Marcos Jr. suruh continue tuntut Sabah sebab nak bolot hasil minyak. The thing is, tuntutan ini bersifat serampang dua mata. Pertama sekali, mereka nak ambil kesempatan dan kedua, mereka nak mengalihkan perhatian. Nak faham angle ni, kita buat selingan sedikit, selingan pantas tentang tuntutan Donald Trump terhadap Greenland. Dia wajarkan tuntutan tu, cakap pasal rare earth, dia cakap pasal kedudukan geostrategik bagai kira ada kepentingan ekonomi dan ada kepentingan geopolitik. Tapi tak akan pelik ketika tuntutan tu dibuat adalah semasa Amerika ditenggelami isu Jeffrey Epstein, isu yang dah pun tenggelam sekarang sekaligus tenggelamnya tuntutan Greenland. Now back to Filipina. Isu apa yang tengah menenggelami negara mereka? Take a look at this. Ini nampak je macam protes, sebenarnya tak. Ni orang ramai tengah berjalan ke EDSA dan Commonwealth Avenue nak pergi kerja. Punyalah powerful video ni sampai jadi statement tersendiri walhal tak ada apa-apa unsur politikal pun. Kenapa mereka berjalan? Sebab mereka dah tak mampu nak pergi kerja, naik kenderaan disebabkan kenaikan kos bahan api begitu mendadak. Benda ni kita boleh relate sebab harga petrol dan diesel seliter pun dah mencanak habis angkara perang di Timur Tengah. Mudah kata krisis tenaga sedang menimpa Asia Tenggara ni dan Filipina antara yang paling terkesan kerana bertahun duduk dalam keselesaan ke tahap mereka lah negara pertama yang mengisytiharkan darurat tenaga. Untuk pengetahuan korang, Filipina mengimport 98% minyaknya dari Timur Tengah. Mereka tak ada alternatif lain, jadi apabila Selat Hormuz tu ditutup, aliran import mereka terganggu habis sampai Petron Corporation dengan segera mengimport 700,000 tong minyak Rusia kerana Amerika mengizinkan pembelian minyak Rusia yang tengah tersadai kat tengah-tengah laut dalam kapal-kapal tanker. Keizinan tu pun selama 30 hari sahaja. Cuma realiti kat lapangan tu masih sama. Filipina ada minyak petrol sampai 16 Mei, ada yang cakap 30 Jun, diesel pula sampai 9 Mei. Minyak pesawat tu lagi lah 2 Mei habis ikut jangkaan sekarang. Dan impak ni sebenarnya baru peringkat permulaan. Satu persatu stesen minyak dah pun tutup kerana minyak habis. As of 25 Mac, 419 stesen dah isytihar sedemikian. Impak turut menjejaskan status Filipina sebagai pengerusi ASEAN. Patutnya ada mesyuarat sidang ASEAN dibuat mereka, kan mereka pengerusi sekarang ni. Filipina dah pun isytihar semua ni buat online je. Mereka juga mula mengawal harga elektrik dengan cara menggantungkan penghargaan secara pasaran sebab dah mula membebankan orang ramai dengan kenaikan 16%. Dan kalau perang ni berterusan dengan isu minyak ni tak settle, tempiasnya pasti menggigit kat peringkat perindustrian. Tanpa minyak dan juga gas asli, banyak syarikat akan stop production. Benda ni akan mula kacau overtime terlebih dahulu. Apa-apa pun overtime yang kacau dulu, lama kelamaan akan kacau pekerjaan terus. Benda ni kita dah pun nampak menimpa pekerja-pekerja Filipina dekat Timur Tengah. Dari yang kerja-kerja bagus, ramai dah pun diberhentikan sekaligus tak boleh lagi nak bagi duit kat family di Filipina. Impaknya ni korang kena faham bukan kecil untuk Filipina. Duit disumbang dari luar pada family di Filipina ni dah level penentu hidup. 18% ekonomi negara Filipina ni menurut Bank Pusat Filipina bergantung pada duit daripada luar negara, duit daripada pekerja-pekerja Filipina di luar negara. So dari rangkuman ni, korang dah boleh capture keadaan semasa kat Filipina tu. Jalan raya dah mula kosong sebab orang dah berjimat-jimat minyak. Isu ni dijangka akan melarat disebabkan perang Iran tu masih lagi belum settle. Dan kalau korang suka ulasan isu semasa, jemput follow untuk video-video lain. Ya, itulah satu ulasan dari Bang Ahmad Faizal, guys. Kalau menurut kalian, ya macam mana, geng? Ya, itulah ya. Jadi dari sini boleh kita lihat, geng, ya. Ternyata benda paling berharga tak lagi emas atau berlian. Mungkin guys, suatu hari nanti benda paling berharga ialah benda yang kita anggap tak berharga sekarang. Misal air bersih, ya kan? Misal itu, geng, ya. Dan sekarang masih minyak nih, ya. Minyak ini aduh sangat vital sekali, guys, ya. Ini tak pastilah ini bila ini Iran boleh buka Selat Hormuz seperti sedia kala, kan. Itulah. Tapi memang maksud dari Iran itu ya mereka memaksudkan agar semua negara-negara yang di dunia ini
mengecam tindakan Amerika dan Israel ya. Makanya Iran tak memperbolehkan semua kapal untuk melalui Selat Hormuz ya kan. Ada yang boleh melalui, ada yang boleh toll free macam Malaysia kan guys. Ada yang masih tertahan juga. Nah itu ya dimaksudkan agar semua ini impactnya dikarenakan dua orang ya, Donald Duck dan juga Netanyahu itu geng. Nah, itulah yang aku heran ini. Padahal hanya melawan dua negara tapi seolah-olah satu dunia ini tak ada power sama sekali guys, serius ya. Aduh ini sorry lah, soalan bodoh daripada saya guys ya. Tapi kadang aku heran lah guys ya, kenapa kita boleh kalah dengan dua negara itu lawan berpuluh-puluh negara dengan bertriliun-triliun manusia. Lawan dua negara saja kita tak mampu geng. Astagfirullah. Ya karena dua negara inilah dunia jadi kacau balau guys ya. Itulah ya Allah. So geng ya, macam mana boleh komen di ruang komentar lah geng ya. Tuntutan senator Filipina terhadap Sabah tiada asas. Sabah selamanya negeri merdeka. Nah ya itu betul ya. Betul. Kita coba lihat. Brother, bila Filipina kena krisis minyak, sampai minyak mahal dan juga mendekat bulan raya, tiba-tiba pula ada suara-suara mau tuntut Sabah, brother. Brother, kenyataan senator Filipina Robin Padilla yang mau hidupkan balik tuntutan Sabah ini terus dikecam oleh Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Haji. Ya, ini tidak boleh diperjualkan lagi. Kita adalah negeri yang berdaulat dalam Malaysia. Fakta yang ramai tidak tahu, brother, minyak Sabah ni sekarang banyak terletak di pantai barat ataupun barat negeri Sabah, brother. Tidak pernah pun di bawah naungan Kesultanan Sulu. Dan satu lagi, brother, fakta pentingnya, tuntutan kononnya daripada Waris Sulu ni sebenarnya sudah kalah dan tidak diiktiraf di Mahkamah Luar. Nah, brother, kalau ikut logik undang-undang, tuntutan ini pun tidak boleh tuntut seinci pun negeri Sabah, brother. Itulah guys, memang betul lah geng ya. Jadi yang mau dituntut apa lagi, kan dah kalah. Masih saja tak habis-habis guys. Aduh, ini dia, ada satu video lagi guys ya sebelum saya closing ya. Filipina dah darurat. Nah, Thailand maybe dah panic buying ya. Malaysia tampaknya masih cukup nampak tenang ya. Tapi soalannya guys, apakah kita semua ini memang selamat atau memang kita cuma mungkin belum kena? Tak pasti juga guys ya. Harga minyak dunia udah meletup. Kala benda ini berlarutan, semua boleh kena tempiasnya guys, ya kan? Oke, kita coba nonton ya ulasan dari abang ini guys. Bekalan minyak dunia dah pernah cecah lebih $100 setong, naik hampir 50% dalam masa beberapa minggu je. Jadi negara-negara serantau sekarang ni mereka dah mula berebut minyak. Stesen minyak tutup, stok minyak habis dan orang beratur panjang. Dan Malaysia pula macam mana? Jom kita tengok dulu apa yang jadi dekat negara-negara serantau seperti dekat Filipina, di mana presiden diorang siap isytihar darurat tenaga, di mana lebih 400 stesen minyak terpaksa tutup sebab bekalan minyak dah tak cukup. Jadi Filipina telah pun menjadi negara pertama dekat dunia ni yang telah pun isytiharkan darurat tenaga sebab krisis minyak ni. Dan result minyak dorang sekarang tinggal 45 hari saja lagi. Dan dekat Thailand pula, negara jiran kita, rakyat mereka telah pun start panic buying, di mana bukan saja beratus tapi beribu stesen minyak telah pun kehabisan stok. Jadi kerajaan Thailand sendiri telah pun survey, di mana lebih 8,000 ke 9,000 stesen minyak di seluruh negara mereka telah pun alami kekurangan minyak. Dan permintaan harian melonjak daripada 67 juta liter kepada 84 juta liter minyak sehari. Melebihilah kapasiti pengeluaran dorang. Jadi walaupun kerajaan Thailand cakap yang reserve minyak mereka ada sekitar 100 hari lagi, tapi masalah logistik dan juga lonjakan permintaan panic buying ini telah pun membuatkan minyak mereka lambat sampailah ke stesen pump. Jadi kita nak straight to the point, di mana bekalan minyak Malaysia masih lagi stabil. Menteri KPDN sendiri, Dato' Armizan, telah pun confirm petrol, diesel, LPG semuanya cukup, tak ada isu shortage. Cuma adalah sedikit isu yang timbul di mana masalah logistik
logistik kecil berlaku yang menyebabkan sedikit kelewatanlah beberapa jam untuk lori minyak sampai ke stesen pump. Jadi persoalannya sekarang, kenapa Malaysia masih lagi stabil sedangkan negara-negara jiran kita semua sedang struggle? Yang pertama, Malaysia adalah negara pengeluar minyak. Bezalah negara yang ada minyak dengan tak ada minyak langsung. Tapi nak diingatkan, negara kita ini penghasilan minyaknya adalah kurang daripada kita punya consumption. So nak tak nak kita still kena import, disebabkan lagi kita punya negara ini dia punya refinery hanyalah 12% untuk minyak Malaysia. So lagi 80% kita akan import daripada minyak luar. Dan sebab kedua, Selat Hormuz. Ramai orang ingat yang Iran tutup sepenuhnya tau selat ini, tapi tidak. Iran hanya blok kapal US, kapal Israel dan sekutu-sekutu barat lah yang terlibat dalam konflik ni. Tapi untuk Malaysia, ramai yang tak tahu Malaysia ini adalah antara 5 negara yang diterus dengan Tehran atau Iran untuk mempunyai laluan yang selamat. Dan yang ketiga, subsidi masih lagi berjalan. Ini lagi satu poin penting di mana kerajaan masih cover lagi subsidi, di mana RON 95 kita masih lagi bayar RM1.99. Padahal kos sebenar dah cecah hampir RM3.90 seliter. So korang tahu tak berapa yang kerajaan tanggung nak bagi subsidi ni? Jumlahnya adalah RM2 bilion sebulan. So kalau berlarutan setahun, maka 24 bilion setahun kita hanya spend dekat subsidi minyak. So bersyukur dengan apa yang ada dan jangan ambil ringan. Jadi please share video ini kepada sesiapa yang tengah risau pasal bekalan minyak. Jangan biarkan fake news membuatkan korang panik. Jadi guys, itu saja daripada Daus. Ya, itulah guys. Ya, Bang Daus DK. Itulah guys, ulasan dari Bang Daus cukup masuk akal sih guys ya. Yang tadi disebut sudah ada Filipina ya, yang benar-benar negara yang terawal paling pertama guys ya, yang benar-benar terkena impactnya guys ya, yang cukup teruk ya, yang ada di Filipina ya, negara yang paling terawal ya. Lalu kedua tadi ada Thailand ya, sempat para rakyatnya ini panik buying ya kan, mereka beramai-ramai menuju ke stasiun minyak untuk beli minyak guys ya. Oke, aku jadi agak risau, tapi sampai saat ini Indonesia masih cukup aman sih guys, masih selamat sih, masih aman. Tapi aku tak pastilah ini boleh bertahan berapa lama, boleh mungkin 1 minggu, 2 minggu, 1 bulan, tak pasti juga lah guys ya. Kita tunggu nanti up to date-nya seperti apa, dan semoga ada titik cerah ya dari Selat Hormuz itu tadi guys. Aduh, ini serius buat aku pening lah guys ya. Kalaulah harga minyak itu naik guys, ya secara otomatis semua harga, mau itu beras lah, susu lah, mau itu apapun itu udah pasti akan confirm naik juga guys. Itu sangat mengerikan sih guys ya. Aduh, so geng ya, menurut kalian macam mana? Boleh komen lah di ruang komentar guys ya. Dan ini ada satu video lagi guys ya, sebelum saya closing. Nah ini dia, krisis minyak melanda di Asia. Aku tak pastilah ini video betul atau tidak, karena video ini diupload 3 hari yang lalu. Jadi mungkin kalau saran saya guys ya, boleh lihat tapi 100% percaya juga jangan ya. Oke, di India, oke, Filipina udah mulai berjalan kaki nih ya. Kenapa tidak dicutikan saja guys ya? Karena kan rasanya sia-sia geng. Pegawai suruh masuk kerja tapi dengan jalan kaki seperti ini rasanya sia-sia guys. Kenapa tidak diliburkan sekalian ya? Tak pastilah. Laos, nah ini geng, Laos, dan terakhir Vietnam nih. Aduh. Oke. Ya. Kesimpulannya, Malaysia selamat, Singapura maybe selamat guys ya. Lalu mana lagi geng? Thailand is okay lah ya. Thailand masih selamat mungkin ya, mungkin. Indonesia juga begitu guys ya. Oke, ini seram juga guys ya, serius ya. Gila, sepower itu ya kekuatan dari Iran itu guys. Oke, so geng ya, kalau menurut kalian macam mana boleh komen di ruang komentar ya. Kesimpulannya adalah kita kembali lagi ke topik Sabah guys ya. Kesimpulannya, apa yang mau dituntut lagi dari Sabah guys ya? Apalagi yang mau dituntut? Aku jadi heran lah guys ya. Apalagi tuntut angin kentut atau apa ya? Jomlah silakan dituntut ya, itu pun kalau boleh ya. Tapi agak-agaknya belum tentu dapat lah guys ya.
So geng ya, menurut kalian macam mana? Boleh komen di ruang komentar. Aduh tolong fokus guys. Meskipun ini hanya AI tapi aduh buat gak fokus ini guys. Oke geng, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini geng ya. Thank you sudah nonton, dan ya saya minta maaf apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik dari awal video sampai akhir video. Biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita ulas sama-sama, silahkan kirim videonya di Instagram. Dan akhirnya saya Wak Lonjong pamit dulu guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua geng. Amin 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 ya robbal alamin. See you, bye bye.